Deja ver, mijo. Ay, va. Es que no usaste el material correcto. Vamos a hacerlo como lo hacías en la escuelita. ¿Te acuerdas? En Kellogg's buscamos lo mejor para alimentar a tu familia. Por eso elaboramos nuestros cornflakes con grano natural y no con harina, como otros. Qué lindo, papi, mi barco. Cornflakes de Kellogg's, el original y el mejor.